Adong na martongatonga langit i, i do pe nang. Ya, i ma. Boi do mangolu, ia ho ale, boasa sangolson. Ya. Lihat burung di atas apa itu, bisanya hidup. Kenapa kau harus? Ina si Tina, Ina si Tina, bo. Ina si Tina, bo. Ima, bo, ma. Pas main, masih ada video itu, bo, ma. Air mata nih. Nih, lagi lagu. I do. Tangis bahagia do kan? Iya. Tangis bahagia do kan, mangkola ba. Rezeki. Boasa sangolson, anu kan? Ula ma ulaon. Nih, baru tutuhi ma sai na bukaon na do. Ida, hujut ibat kau, iya. Kari. Mapararak ma tu na. Ima, bo. Tangis lagi dia. Tangis lagi dia dua. Tangis dua, aku korban dua. Ganti na lain, asa unang tangis be. Awal lah, boha pe, mau sur-sur pe dulu, karena malah tangis be, ngeluh dia tangis. Semang selamat tangis. Mor umur. Ban, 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 ban. Olo. Ida olo. Pas joget di mana tuh? Sekali itu tuh nama dari. Roh si Don Nena na tuh. Ai, jogar na dun na. Merah. Mirip do, mirip, mirip. Boi do. Gawat lu. Buat TikTok nih. Bagian bawah. Bagian bawah. Wih, pakai cina smartphone. Itu baru pengertian. Seleksi itu. Lagu dari terkait dong, nah. Joget di mana? Langsung joget di mana? Kira. Orang si Bob Marley. Buka itu, Bang, buka itu. Alright, alright, man, alright, man. Oh, masih be. Asa unang masuk tak gitu kan, menasihati do. Kan itu kan. Tapi lagi sekin dah, asa unang martelahor tu pas marompera kan itu. Iya, itu. Marompera itu, ya. Marompera, marompera. Ampera. Marompera. Tapi untuk parrohana, pandok hamu na babak terakhir.